Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Keén asó mor bái ókkol, onora gom asó né? Alhamdulillah, mui gom así. Acá gorí de onora beggún gom asó. Allah taala hár fottí uggwá Rohingya bái boinore sóiyi aramotor sáñte rakók. Allahumma amin. Toi mor bái, onar monte aziya kissú hotá hoibolla buli aiccám. Incállah onora beggúne fúniyore amol goriba. Bad baki oinno uggwá báiyainde fúni fare fán gori foóñsai diba. Elómdar lóti loi gura, bura, juwan beggúne fúniyore amol goriba. Ó báiyain, hotáre cúru gorí, lamba cúra no goijjúm, no hoiyúm. Aziya 70 bosór lóti ói giyé goi, añárar baddada foddadar agottú lótun añárare e Borma terrorist Mok adde Borma terrorist ókkol beggúne añárare genocide gorí gorí, genocide gorí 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 ore añára borabor foijjonto aiccí de yá. Toi báiyain, añára honódin juab di no fari. Añára genocide goráile añára fúñs gorí boñlor dóil. Ókulti maille ekule farai, ekule hoilé buzó, hékulti maille ekule farai. Eén goitté goitté lastottún Allar hókum loiyóre uggwá mujahidin uiththé, onorá beggúne suke dekór, fúnor. Zibar nam ARSA, baiththá mazé. Toi íbaye Allar nobiye zendilla gorí goijjé jihad, lorai zendilla goríyore goijjé, torika híba loiyóre Arkanor zobinor mazé Mok adde Borma terrorist iín loiyóre mukabela gorí zar, lorai gorí zar, Allar waste gorí zar. Onorá beggúne dekódde hér bútore. Toi mor báiyain, añára kessú hom buzí de héndilla báiyainde taráre support no gorí, aró tarár mukhalef gorí, aró taráre ducmoni goijjí, añára, yá añárar laf ki óiye, añárar faida ki óiye, añára nizoré nize maf di sai ebola. Ehón Arkanottún Borma terrorist sorkar zibá asé, íba uçí giyé goi already. Terrorist AA zibá asé, híba ehón Arkanor zobinor mazé asé de. Añára age age októr mazé hoitám de ki, hóde sorkar noóile Mok terrorist ziín asé, híinoré Rohingyar loi zodi hoziya laga dite óile, fura Rohingyattún adá gonthá no laibo terrorist Mok ziín asé, híinoré maitte. Eén hoilé de añí húde nize hoiyí. Ehón ó báiyain, okto híba aigiyé goi, terrorist ókkol iínoré dabaibar okto híba aigiyé goi. Na añárattí duniyaré dhoora forer, na añárattí honíkkoré dhoora no forer. Allar modot loi fura Rohingya koum mili zuliyóre e terrorist Mok ziín asé, AA ziín asé, terrorist Mok ziín asé, iíne añárar maa boinindóre genocide goijjé de, iínor bodola loibolla alem, mastor, awam, háfez, mane beggún amir, gorib, tuáñgor, beggún mili hane han milai, mane háte hát milai, ó báiyain, Arkanor zobinot zai e zalem terrorist Mok ziín asé, iínoré hótom goríbar okto aigiyé goi. Añára hoilám de hotá yián monot rakíyo. Terrorist Mok hoóde híinoré Rohingya koume zodi maredde óile 24 gonthá no laibo híin hoilá de monot asé né? Ei okto híba aigiyé goi. Ehón báiyain, sorkar bodoille. Bangladecór sorkar bodoille de oktot añára sorkar ibá honó zonom bór táibo de yían honó acá nái, hotá nái. E sorkar ibáre lot faiyé de ó októr mazé añárar dec añárattún lowa foribó, añárar Arkan añárattún lowa foribó. Mongdu, Busidong, Rasidong, bade asé Cotto, Fattorkila, Mamra, Aikap. Ei zaga yián añárattún lowa foribó, foribó, foribó. Dhulonor fuain lóti burá maincóttu onorá demakor mazé gólai loiyó. Hom se hom añára híyan loi no faillé, Mongdu, Busidong, Rasidong. E tinnán cóor óile añárattún loi fara foribó, foribó, foribó. Añára zodi iín zodi loi no fari de óile, decór bútore asé de híin, decór baáre asé de híin, ze ze decót tábi tak, Rohingya buli hoi nam lowa no foribó, no foribó, no foribó. Hétolla mor báiyain, onorá cúñço boro beggún mili ettefakor sáñte e terrorist e zibá asé, terrorist Mog ziín asé, iínoré añárattún hótom gorá foribó, foribó, foribó. Añáráre duniyaye hoi no faribó. Kiyólla hoi fare na? Añára UNICEF háiyar ko, añára de UNICEF goijjí de. Duniyare añára bicí duar baijja sailam, duniyare añára bicí bisar di sailam, duniyaye añárar bisar gorí no fare. Illa añárar bisar Allar hókum loiyóre nobir torika mozin añárar bisar añárattún gorí, añárar Arkanot añárattún zai fara foribó, foribó. Kessú báiyain de en hoibá, social media mazé gal maribá, en hoibá kessú báiyain de. Ó báiyain, e hottó háile, e hottó wacá táki óile, zibáye jan dibolla zar, zibáye hún dibolla zar, ibáre alhamdulillah, Allaye gorábar. Janor bodola jan, malor bodola mal. Incáallah, Allaré razi goríbar niyote mottú zendilla diya foré, héndilla mui domor. Onorá zin baár decór mazé asó, onorá yó beggúne mottú zendilla hók, onoráttu héndilla hók, onorá yó héndilla mor dhikka goríyoré onorá yó do. Jan di faro de híte jan do, mal di faro de híte mal do. Ar Bangladecór refugee kemfor mazé ó báiyain, onorá zedún báiyain asó, beggúne ettefakor sáñte, ettefak ói no faillé yó, zar zar gín tete, honnúa bála de sai, suk asé, han asé, demak asé. Honnúa bála sai, zibát gom lage híbat góli, terrorist ókkolóre mari, Arkanor zobin loibolla kucíc goró. E sorkar ibá asé de októt, onorá beggúne ham goró. Sorkar ubar októr mazé añára théng oddá firai no fari. Onorá deikkó hondilla zulum e Indiyar rol soli. Indiyaye añáráre ze zulum goijjé, onorá beggúne deikkó. Ehón Mog terrorist ziín asé híinoré Indiyaye burfur modot gorér. Mane, duniyaye dóribo buli, hóde Rohingyare Bangladecót endilla gorí, endilla gorí, roilla boroilla. Kutta Indiya ókkole hóde onorá fúnor. Etolla ó báiyain, okto asé, cómore kodor goró. Okto furai zailai goi, cómore kodor goríbolla bóli no faiba. Mor báiyain, bad baki hotá óilde eddur, mor torfóttun, beyadobi óile maf gorí diba. Kessú hotábattá onoráre buzáiyon de héri bútore, attát larai giyé, toi beyadobi no dóriba, ó báiyain, dóñkot sulat lorani aizagói de, ono iín lari lari goró hoó de no. Dóñkot sula át lori zagói de. Toi yián loiyóre maim no goríba, ó báiyain, onoráttu mazarot video gom laiggé de óile fottí uggúa báiyaindor hañsé foóñsai diba. Ar zará baár decór mazé asó, onorá beggúne taawun goró, zibá Horkotul Yakin asé, ARSA asé, ibáre modot goró. Zará jane faro hítara jan do, zará male faro tará mal do. Mane báiyain, añárattú ar thaim nái, boi táibar thaim nái, añárar maa boinaindóre UNICEF gorí ekkore hótom gorí félaiye. Añára zodi aij foijjonto zodi mouka ibá hásil gorí no fari de óile, fura Rohingya koum duniyattú hótom ói zaibo. Etolla mor báiyain, mor hotá óilde duniya, bad baki video gom laiggé de óile sharing gorí diba diri. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.